Qeqqata Kommunia aatsaavissuaq ukiup ataatsip ingerlanerani milliardit koruunit sinnerlugit isertitaqarpoq. Akileraarutitigut isertitagut qaffakkiartornerit pissutigalugit milliardit angusinnaasimavagut. Meeqqat ulluanni pisunit aamma nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qeqqata Kommuniata 2025-mi 47 millionit koruunit sinnerlugit sinneqartooruteqarneratigut aatsaavissuaq kommuni milliardit sinnerlugit isertitaqarpoq. Kommunilli aningaasatigut ingerlatsinera borgmesterip mianersorfissaqarnerarpaa. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsi ataatsimeeqammerpoq. Tassanilu 2025-mut aningaasatigut naatsorsuutit suliarineqarput. Kommunip oqaluttuarisaanerani aningaasat isertitat aatsaat taama amerlatigisut borgmesteri Malik Berthelsen oqarpoq. Qeqqata Kommuniata oqaluttuarisaanerani aatsaavissuaq siullermeertumik milliardit angullugit isertitaqarpugut. Qeqqata Kommuniani inuit sulisinnaasut amerlanerpaartaasa ukioq kingulleq sulinerat suliffissaaleqisullu aatsaat taama ikitsiginerat taama angusaqarnermi pissutaaqataasoq Malik Berthelsen oqarpoq. Ilaatigut qaammatit ilaanni 1,7 procentiinnarmik annertussuseqarlutik suliffissarsiortut, taamaattumik akileraarutitigut isertitagut qaffakkiartornerit pissutigalugit milliardit angusinnaasimavagut. Kommunili 47 millionit koruuninik aningaasaateqarnerulersimannginnerarpaa. Uani erseqqissaatigissavara 47 millioninik una sinneqartooruteqarnerput isumaqanngilaq kassatsinni 47 millioninik pisuinerulertugut imaluunniit arlaanni aningaasanik atorsinnaasagut amerlanerulertut, uani taama sinneqartooruteqarnitsinni pissutaasoq annerpaartut avorsanaartornermut aningaasaliissutigut tamakkerlugit atunnginnatsigit. Nuummi mittarfissuaqalerneratigut Kangerlussuarmi innuttaasut siornatigut 600 missaanniittaraluartut maanna 200 missaanik ikinnerullutik 400 missaanniilersimanerat kommunip aningaasaqarniarneranut eqquissasoq naatsorsuutigineqarpoq. Taamaammat aningaasaqarneq borgmesterip mianersorfissaqarnerarpaa. Kommuniminngaanniit kommunimut allamut nuuttoqaraangat taava ingerlaannaq akileraarutitigut taanna malunnarneq ajorami, taamaammat naatsorsuutigivarput aatsaat ukioq manna annertunerusumik malugissallutigit Kangerlussuarmi innuttaasut ikilinikuunerat. Qeqqata Kommuniata ingerlatsinermut aningaasartuutigisartagai ukiut tallimat ingerlaneranni 174 millionit koruuninik qaffariarsimanerat aamma maluginiarneqarpoq. Eqqaamassavarput Kangerlussuarmi sulisorpassuit annaanikuuagut, taavalu aamma aalisarnermi pisassiissutit appariartorput, taamaattumik suli mianersortumik aningaasaqarnikkut ingerlatsinissarput pisariaqarpoq. Naqqutigineqaqqissaarpugut qinikkallu sulisut. Qeqqata Kommuniani kommunimut akileraarut 26 procentiuvoq. Qeqqata Kommuniani pisut sammiinnarallassavagut. Sisimiuni nutaamik sisorartarfiliortoqarnissaanut aningaasat immikkoortinneqarnikut allanut atorneqarnissaat kommunalbestyrelsimi sisamanngormat ataatsimiinneranni oqaluuserisassanngortinneqartut ilagaat. Siunnersuulli itigartinneqarpoq. Oqaluuserisassanut siunnersuut Sisimiuni sisorartarfiliornissamut aningaasaliissutit atorneqarnissaat, tassannga oqaluuserisassanngortitsisoq Karl Luppert takanna. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsip 2024-mut aningaasaliinissanut pilersaarusiornermi 22 millionit koruunit Sisimiuni sisorartarfiliortoqarnissaanut immikkoortinnikuuaat. Taakku qaavatigut Folketingimit 3 millionit koruunit tapiissutaanikuullutik. Katillugit sisorartarfiliornissamut 25 millionit koruunit atorneqarnissaat pilersaarutaalluni. Aningaasat allanut atorneqarnissaannik Karl Lyberth siunnersuuteqarpoq. Isumaqarama Sisimiuni aningaasat taakkua allanut atorneqarunik pitsaanerusoq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortat ataatsimiinnerminni siunnersuutigineqartoq akunnerit marluk sinnerlugit oqaluuseraat. Oqaluuserinerani kommunimut qinikkat akunnerminni isumaqatiginngissuteqarnerat paatsuugassaanani. Aap, siullermik oqaatigissavara, borgmesterip oqaatigisaa akuerinngilluinnarakku. Borgmesteri oqarpoq siunnersuuteqartungagu qinngasaariniaannarlungagu siunnersuuteqarunartunga. Sisorartarfiliornissamut aningaasat allamut atorneqarnissaannut siunnersuut ataatsimiinneq aallartimmat amerlanerussuteqartunit akuerineqarnissaanik isikkoqariarluni eqqartorneqareerami amerlanerussuteqartunit itigartitsissutigineqarpoq. Taava tassa siunnersuummut tapersiillutik isumaqataasut sisamat taasaqataanngitsoq ataaseq akerliusut qulingiluat qulit. Taamaalluni siunnersuut titigartinneqarpoq. Taamaasilluni aningaasat Sisimiuni sisorartarfiliortoqarnissaanut atorneqarnissaat attatiinnarneqarpoq. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsip ataatsimiinnera tamakkiisoq takorusukkaanni kommunip Facebookimi qupperneranut iserluni isiginnaarneqarsinnaavoq. Kommune Qeqertalik Qasigiannguanut Qeqertarsuarmullu biilinik qatserinermut atorneqarsinnaasunik 4 millionit koruuninik 2024-mi immikkoortitsivoq. Aningaasalli atorneqarnatik maanna uninngapput. Qasigiannguani Qeqertarsuarmilu biilinik qatserinermut tulluussakkanik nutaanik pisinissamut 4 millionit koruuninik immikkoortitsisoqareeraluarpoq, aningaasalli pisariaqartinneqartunut suli atorneqarsimanngillat. Kommunalbestyrelsip illoqarfiit taakku marluk tamarmik immikkut 2 millionit koruuninik nutaanik biilinik qatserinermi atortagassanik pisinissamut immikkoortinneqassasut 2024-mi aalajangerpaa. Aningaasat aappaaguani atorneqartussaagaluarput, kisianni ukioq ataaseq qaammatillu arfinillit sinnerlugit qaangiutereersut suli pisisoqanngilaq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Aqqa Samuelsen kinguartoorneq pillugu pakatsivoq. Tassa tamannarpiaq pillugu aamma nammineerlunga uanga kommunalbestyrelsimi ilaasortatut ujartuisarnikka naammatsiffigisutut ippakka iliuuseqartoqarnissaa massakkut pisariaqarpoq. Tassa. Pissutsimmi Aqqa Samuelsenip ernumassutigai. Biilersuit qatserutit nutaanngiliinerat pissutigalugu ikuallattoqalissagaluarpat ajutoortoqarujussuarsinnaanera ernummatigineqarsinnaavoq. Tassa biilit ukua nutaanngilipput, piffissarlu apeqqutaaginnaleqqavoq biilersuit taakkua qaqugu ingerlasinnaajunnaassanersut. Ikuallanneq annertunerusumik ikuallassinnaavoq, imaluunniit qatserisartut biilersuarni navianillutik ajutoorsinnaapput. Kommune Qeqertalimmi upalungaarsimanermut pisortap David Lyströmip oqarnera naapertorlugu nammineerluni millionilikkaannik nalilinnik pisisinnaanermut pisinnaatitaaffeqanngilaq. Kontraktiliornerit aningaasaqarnermut pisortap taakku isumagisarpai. Uagut innersuussisarpugut imatut ittunik pisariaqartitsivugut, taakkualu anlægskontominngaanniit akilerneqartarmata uanga akuersinissamut piginnaatitaaffinniit qaffasinnerusumik piginnaatitaasumik ingerlatittarpakka. Kommune Qeqertalimmi aningaasaqarnermut pisortaq aamma borgmesterisimigaq Heilmann isornartorsiuineq pillugu akissuteqartinniarlugit nutaarsiassaqartitsivimmiit sulissutigaarput. Meeqqat ulluinnarni atugaat kissaataallu pillugit nalunaarusiortoqarnissaanut meeqqat pisinnaatitaaffiinut sullissivik MIO misissuileruttorpoq. Nunatsinni meerartatta ulluinnaat soorlu atuarnerisa nalaani angerlarsimaffimmi atukkat pinngortitamiinneq kiisalu digitalimik atueriaasaat nutaartaliullugu MIO-p misissuiffigileruttorpaa. Nunatsinni misissuineq ingerlanneqarnikuunnginnami suli. Tassa digitaliu meeqqat qarasaasiakkut mobiilikkut skærmerlutik ilaa social medianeerrallutik tassani aamma sammissavarput, paasiniarlugu meeqqat qanoq suut atortarpaat, suut isiginnaartarpaat, qanoq attaveqaatitut atortarpaat, qanoq sivisutigisumik atortarpaat. Taakku tassa pissanganartorujussuupput uku sisamat sammisassagut. Kalaallit Nunaanni meeqqat nipaannik misissuinermi aappaagu naammassineqartussami atualerlaanni 10. klassi tikillugu sineriammi atuartut tamarmik peqataaffigissavaat. Immersugassat meeqqat namminneq immersorusaassavaat. Taava kalaallisoorluni. Tassa kitaamiut, avanersuarmiut, tunumiutullu aamma periarfissaalluni akisinnaallugu. Taavalu aamma qallunaat tuluttullu. Meeqqat ulluinnarni atugaat misissuiffigineqareerpata meeqqat sullinneqarnissaannut atorluarneqassasoq meeqqat pillugit oqaaseqartartup neriuutigaa. Kikkulluunniit una atorsinnaavaat, aamma Naalakkersuisut, Inatsisartut, neriulluta atorneqarluarumaartoq, meeqqat oqariartuutaat soqutigalugu suut kissaatigineqarnersut, piumasaqaatigineqarnersut. Meeqqat sammiinnassavagut. Nunatsinni meeqqat ulluat 1979-imiilli juunip aallaqqaataani nalliussisalerparput. Ullormilu meeqqat sammisassaqartinneqartarput, suleqaterput Nuummi ullumi aamma pisoqarfimmiippoq. Meeqqat ulluanni ullaap tungaanili assigiinngitsunik aaqqissuussaqarpoq, ualilluinnartoq Katuap silataani ullorsiortuniippugut. Meeqqat ulluat pingaartittarpara. Ukiut tamaasa peqataanissarput aamma pingaartittarpara. Meeqqat ullorsiortuarnissaat eqqarsaatigalugit. Suut qilanaarutigisarpisigit tamaanga peqataanissassinnut? Meeqqat nuannisarnissaat, angusaqarnissaat pingaartittarpakka. Tassami meeraaninniilli meeqqat ullorsiortarnikuusut assigiinngitsutigut allanngoriartortut malugaajuk? Ja. Taamanikkuminngaanniit naleqqiullugu allanngoraluttuinnartut malugisinnaavakka. Ilissi sulerisarnikuugassi? Saqqarlerniittarnikuuvugut katerisimaarlutik, tupersualerlutik, appisimaartoqarlutik, grillerillutik, inuppassuit ataatsimoortut. Aaqqissuussat sinneri assigiinngitsut soorlu assilitinnerit, arsaqattaarnerit, paarlersuarmut tusarnaartitsinerit arfernup tungaanut aaqqissuunneqarput. Kaapamut qujavugut. Meeqqat pillugit oqaaseqartartoq Stina Berthelsen Svärd meeqqat ulluanni aamma oqariartuuteqarpoq. Uummammi pisumi tamannguassi pilluaritsi. Tassa meeqqat tamaavimmik naleqarput, assigiinngissuseq ataqqisassaavoq, inissaqartinneqartussaavoq. Meeqqat tamaavimmik qanoq ikkaluarpata pisinnaatitaaffeqarput, illersorneqarnissaminnut, isumaginneqarluarnissaminnut, paarilluarneqarnissaminnut, minnerunngitsumik peqataatinneqarnissaminnut. Taanna eqqaamaqqunarpoq. Ataasinngornermi nutaarsiassaatigut tamakkuupput, tassuugunnguaq silassaq takutinneqareeriarpat kunngi Frederiup Maniitsumiinnerani aallakaatitassiaq isiginnaarsinnaavat. Unnussiorluarisi.